Irmaasai ajoki ematapal enagila matapal ene porori matapal ene oshon mairiamari amu midimu Irmaasai ate. Emintodolutu ng'ole ajo indimumu ate iya kulo Maasai. Emintodolutua aigila ng'ole ajo kiponu taata Irmaasai aaku kiata enchama ormaasai nalimu ewueji neim Irmaasai pookin taisere. Nikipal ena sujare ng'oki naji ake natii natii idie wueji egirai naaji aitisha iyiook esiai e UDA. Ore UDA naa sidai UDA nemeponu moruak nemeeta eneporiki UDA aponu ajo UDA. Kiyiolo loopeny UDA. Kiyiolo. Ore UDA naa ene Ruto. Kishomo oshi piipotu iyiook Ruto State House. Neji oh ole ODM elde, oh ole KANU elde, oh sijui nyoo. Nejo Ruto ore ninye apa nanu paawaki UDA paawaki Hague naa ODM. Ore apa KANU amu isiritae apa ole Sunkuli Mpusi ajo ole KANU. Nejo ore KANU naa nanu apa etung'uikia Moi o Uhuru o Gideon. Neeku ara sii olopeny KANU. Ore kulo liatita ooji le Jubilee nanu ng'ole oitobira Jubilee. Kaa ng'oki ena namurakino layiolo Irmaasai inchamai naata loopeny aisho irkulie mpusi neyaki irkulie ole Maimai minyamal ake iyiook oyiolo UDA alang kulie murua naitaaku netii UDA. Iyiook oyiolo UDA. Netonyorrayie sampu oltuala amu kitejo ng'ole kiimie kaunti enikiyieu. Naa ole Lenkuitore kaunti. Ore oltung'ani lemeyieu enaas ole Lenku te kaunti nelo Lera tenkeene. Ekining'itoto? Nikaja? Nelo Lera tenkeene amu ole Lenkuitore Kajiado. Naa ashe te MCAs lang olatang'oro yiok majority orkulie, ashe oleng. Kake ore eramatata ele osho nemikilejileju nemikisayu amu kitiakita ng'ole idimu ate nitodolutua ajo idimu ate. Neeku ore enkae safari are ele osho naa enchama enaaji peim Irmaasai pookin ewueji nebo nepuo aing'oru haki enye enaa olosho enaa vile neeta iltung'anak. Amaa tenikiponu aajo kiata enchama Ormaasai ibung'aki iyiook ekiim ewueji nebo pookin iya kiim ewueji nebo pookin nejia kias amu itagolo ng'ole iyiook enkitashoto inyi piing'uang'ua esiai enegilat nikisaidia ajo entung'uai esiai enegilat. Kijito nji amu ore emasho apa ole Sankori naa olarikoni otoriko ele osho neyiewuaki ele osho engolon. Naboitare nanu ole Sankori naa kenyu metaa kayiolo naayiewuaki ele osho. Ore kuna najito naa inikinasa ole Sankori, inikikurrita ole Sankori, inikintobirita ole Sankori naa ina paajito nejia tenkang enye. Neeku ayieu najoki intae ile Maasai lang kira sawasawa, kitashe esidai, mironyi irkaputiei. Ore equalization fund elotu kenya committee naitayu orgavanai aipanga. Etooro ng'ole senate ning'ua irkaputiei naa ina peim ole Maimai. Ore peewor senate iropiyiani equalization fund ning'ua olosho. Paa keji ole Lenku metung'uari irkaputiei? Moo ole Lenku emorua nayewuo siasa ng'ole nemeyiolo enepoitoi te siasa. Etejo ng'ole ole Lenku Premier League kitii te siasa. Premier League. Naa siasa oltiren naa tenilotu etii ole Lenku nisidanu. Ore peilo enemetii ole Lenku nimor. Kitii iyiook level eshumata naramat enaaji nemeor iltung'anak nayiolo enaasi. Ore assembly ang natiaka ntae speaker ootu mataasisho. Kake meji teninkaja speaker atoomono ajoki mataasisho. Ajoki mataasisho. Tenemilotu nelo kaunti dukuya mitii, nee nilotu nikijo sawasawa. P P P neyioloi ajo enejo Lenku entoki naa kitabaya. Kake mikilo speaker de toldama tene niroro enkima tende nintaakuno ira sidai nemira tisidana. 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 Ekining'itoto? Peikaja? Peesidanu peemitoki airoro osoito lenkima nchot pookin. Amu atiaka utaasisho orgavanai. Neeku papa kishipa eewuo olosho. Eewuo olosho amu kinyor olosho. Eewuo olosho amu kinyor olosho, nikietuo amu kinyor iyie. Natiaka ntae ile Maasai ashe ajo ore papa aitoki aitobiroo inewueji metamayian ntae Enkai nitaas isidan netii irkamuke. Paran TV, naboisho olosho le Maa.